ken bali ti pamit kay Graciam, page 9. Nasumunod kayo nga si Ulimek, iti panakaibahas sa tayo ti manifesto. Amang ipanangalan, iti panagkay kay Santayo, iti tayo ti panggem amang isakit, iti isang kapanaswaan. Manifesto, amang tungar, kang tultuloy, apanagminas, iti baybay, dito'y Ilocos. Kada diting mga sakit, hindi sumaruno ang putulan, ipangagyo, aso, ang nangabit, ang nakaparsuhan. Kami nga anak Ilocos, at tutulos kami, ang mga tungar, kang tultuloy, apanagminas, iti baybay, when Black Sun Mining, dito'y probinsya, ken kalikakuman mi in sigila akan nakapasabteng dahil ko yung panagminas labo katagiti sumagana daraton umuna tinasan mining ken dadaerin na iti-baybay ken pataulin na tinakapupuleng apang tatibyan at pagkatalunel di Ilocos. Muna punto iblasan ken natural na alat itinagkaitan iti-baybay ken daga ibnaksan ket isu titubeng isinternet danong pagkat kaladiki alo kamalpalayan ket danong ngayon. May kakabnaksan iniigit ibaybay ket kumbeng asupatan metray itinaksan kapno makagtilinayat di alat itibaet ilaga ket baybay. Nagitinay kakabnaksan iniigit ibaybay ito'y Ilocos anipot kay tawen 2008 ket naipanen sa Taiwan. Naroon, awanen ti mabaling na isukap, tinaikap ablaksan. Untong may katwa. Nagputa na napusanin, diidit ti baybay. Nalakaasirken, ket napunusen ti lalong ti baybay, kagititanon, ket nabalbalayan, ini asidek ti baybay. Ini sumak mamanulay na tawen, at pagkatalunan ti Ilocos. May nagdarason. Tibaksan mining kekrapsingan na di konstitusyon. Manipod iti konstitusyon, nabaliwan kisibod alinte, amang itulong, di panagpinas, basta lakit di at lisensya, kaya ipalubos di gobyerno. Wento at daabang, wento bayad, asong muret iti gobyerno. Ito ang mga alinte iti konstitusyon. Ipanagpinas kaya masapol ang sayanggan, pinismo ang gobyerno. Wento makisosyo, kadagiti korporasyon nga nga pinagsingan na itilinte. Tibaksan mining iti Ilocos, ken kabataan ay nilibas, ken maysa pananglito, gapo kada ito'y, ken saan ang mayatagay iti tubig iti San Juan, Ilocos. May kapwa, Black Sun Hauling Station, ay ipasdek sa Distrito ng Tama, Barangay Tawon, Santa Catalina, Ilocos. May kapwa, Channel ng trucks, background, loader and conveyor sa Barangay Kaparakadan, Kawayan. Nauro Black Sun sa Kaparakadan, Kawayan. May kapwa, Channel ng trucks, ang nagkarga ni Black Sun, ang makibay ni National Highway dito Ilocos. Ang kapwa iti dump trucks, dyan Kaparakadan, Kawayan, ket ang pulol sa Jaysa na Magipon, Kabugaw. May modelo Black Sun, may kalima. May modelo Black Sun sa Jaysa na Magipon, Kabugaw. Nakasagana, akargayan ti barko, ang may pan, Jay Taiwan. Bagito na ebidensya, ket nabutat abang malite, tikadda ti Black Sun mining dito'y Ilocos. Daytoy ket kang maliklet, at ang itibisyales ti Ilocos. Ket nakikalunong ba ang ibang kakain ang negosyante. Tatlo na ipapat ang alimed, ti panagminas, iti higit ti
Aramatin dagiti umili, ken pagrararugan dagiti umili, ken yaman limba, may kendo. Ngayon dagiti baksan tinukosor, ken timasaran ngayon dagiti kagamet, ken dagiti sumot mamalungas kusuray. Ngayon ako tinukosor, ngayon tibayad, ken naman, iti sumot mamalungahin, ang isulit, lagi aramas, naramatin ba, ang pagpapaday kada kayo, ken kadagiti anak kayo. May kapa, iblaksan may ket lapedal na, isapasak apagimbagan ken salumasingil na, iplan ken kabayatan ti Diyos. Iti nasantuan na Biblia ibagana a Diyos tinangparswa iti amin a kinabaknang ti aglawlaw. Sinarswa ti Diyos ti kinabaknang ti aglawlaw. Ang pagranugan ti amin, saan ang pagbaknangan ti sumagmamano. Ti kinabaknang ti aglawlaw ket ang suporta ti biyag saan ang mangted ti legal. Imandar ti Diyos at ti tao ket karipatwen ken salakturan na ti aglawlaw. Agpaiso at ti kinabaknang ti aglawlaw ket nairamta aramyaten ti tao ngem ti kinabaknang ti aglawlaw kas iti blaksan iti higit ti baybay ket agbalin na negosyo apagbaknangan ti sumagmamano. Inauulit kahamot ti Blacksan Mining ket political dynasty. Amang bukod ti Dubai, amang kundaway kadagiti awanan ti gaway. Inauulit kahamot o apay nga may palutos ang maibas ti Blacksan Mining dito'y puso ket political dynasty. Amang bukod ti Dubai. Nagbalin ti political dynasty akas sistema na bilag tinaturay amang gundaway kadagiti panglaw nga awanan ti gaway. Nagbalin ti political dynasty anaagon iti aglaplapusanan na Iraq. Nagbalin ti political dynasty aterdet iti Dubai. Ket ipalukos na Blacksan Mining bumampay at dadata atapes bago iti bilyones at kwarta ang maganansya na aramaten na panggalan ibutos kapwa sa ginayon iti Dubai. Sa ito'y dinadagdag sen na paso. Kasama ko yung ito pulpuloy ang Blacksan Mining ito'y doktor. Katagiti ng ilit yung lukuso, aramaten kinartingan ken pagregdingan na butos kapnoy sarteng na ibutos kagitat ituray wenno kandidato ang magkikalunong iti iligal ang Blacksan Mining. Kas panagtunog iti pagayatan ti Diyos ken kas pamasingken iti panagkikaisa urat inagan ken ikabil ti firma kararas ignay Ilocosur February 9, 2013 bilang